Njengoko linyukele kwi-199 inani labantu abosuleleke intsholongwane yecorona eMpuma Koloni, kukhulu uloyiko kweli phondo. Abo bathandathu bathe bosuleleka yile ntsholongwane bathe ngokulandelelwa kwafumaniseka ukuba babekumngcwabo wawuzinyaswe ngowasetyhini ojonga amabanjwa kwelaseMonti. Abahlali kule ndawo ekuhlalwa ngengxinano bathi banoloyiko. Siziva singakhululekanga, siziva singonwabanga, sinoloyiko ngangendlela esibona ngokuqhubeka ngayo nangokunwenwa kwayo. Sibona nasezithivini, siziva nasezireyidweni, asonwabanga kakhulu. Ndibone impazamo enkulu eyo kakhulu, usisi wam, kwaye iyasixhalabisa nathi njengoba nawe ufike ubona apha sizihleli ezifrantini, kangoba nathi asirhaleli uba singadibana nabo. Kwaye loo mngcwabo besive sekuthiwa sebesulelekile kwabo bantu. Uba mabaphume phandle bayodlala, and ke thina iyasibetha kuba siyathengisa, sivala uba masingathengisi, sihlele ezindlini, kuyaphela ukutya. Abahlali ke bathembisile kuba bazokuxhasa abo bathe bosuleleka. No, senditsho kule nto ukucalulwa komntu othe wabe uyachaphazeleka kwesi sifo, andiboni right mos laa nto leyo. Even nakwesiphi na isifo, umntu akafanelanga into yoba makacalulwe, yabo, ngoba mos esaa sifo akasiaplayelanga, yabo. Funeka simthathe ngoba mos ufana nathi, ngoba mhlawumbi nam usenokwenzela into yoba nam ngoku ndingekaveli uba ndinaso, ndinaso, but ndisephakathi kwabantu. Umasipala uthi uzovavanya abantu belali leyo ibandakanyekayo. They tend to discriminate them. And some of the people, they run away from being tested. So we had to go and tell those people loud-tailing, doing the loud-tailing, so that they don't discriminate the people. Umasipala walapha uphendule kumba wokuziswa kokutya kwesibonelelo. Athule Joka kwiindaba ze-SABC, ndisasajonisi.